Loo nto ithetha ukuthi bayawazi amandla kaThixo. Haleluya. Kunokubasindisa emlilweni. Haleluya. Kodwa banako, bayakwazi nokuthi bewazi nje amandla kaThixo, kodwa abazazi iplans zikaThixo ngobomi babo. Haleluya. Ngoba uThixo angangenzi ngendlela abenethemba loba uzakwenza ngalo, kodwa enze ngendlela yena afuna ngayo. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Kodwa bamele into yokuthi sizonqula uThixo noba isimo sithini. Haleluya. Amen. Bamele into yokuthi sizonqula uThixo wethu thina singamanye siyofakwa kuwo umlilo. Haleluya. Haleluya. Lamadoda aqale ngothembakala ezintweni ezincinci. Haleluya. Ngoba ngethuba efika pha eBabylon, haleluya, arefuse ukudla ukutya okwenzelwe izithixo. Haleluya. Abonakala ukuthembakala nokuthobela uThixo ezintweni ezincinci. Haleluya. Nangoku kuthiwa mabanqule, ndinethemba lokuthi uThixo wayebathembile, wayesazi ukuba ngekhe banqule. Haleluya. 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 Ngoba bathembakala kwizinto ezincinci. Haleluya. Haleluya. Lamadoda ngewezibekile izi-excuses. Haleluya. Zokuthi sizawunqula kuba kunqulwa. Haleluya. Ngewezibekile izi-excuses. Haleluya. Zokuthi sizakwenza ngoba kusenziwa.